Fatiha. Sura ibar nam Fatiha, zar maáni kúloni. Híbare kúloni dhaha giyé dé híanor wajá bilkúl zahér dekí, híbalói Kuranor sáñt gorá giyé. Ibá uggúa Mokki sura ar hát ayat ola, zeçé Bismillah yó cámil. Ar ibá Kuranor 114 surar foóila gúa. Sura ibá Kuranor kúlasa, zeçé wujud, touhid adde kiyamotor hotá hoiyé, hók mabudor foriso diyé, ar mabud adde bondar taalluk, yáni ebadotor usul boyan goijjé, uzu rasta ar híanor hédayot adde híanottú gumrair toskara goijjé, ahérittu rastawala adde rasta hára ókkolor híkka icára goijjé. الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya, yáni Rahmán ar Rahím lofzó dunúa rahám hoóde lofzóttu neillé dé sefati nam ókkol. Rahmán maáni behód rahám goróiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, aijja uggúa gura mikká uggúa video loi aiccí. Báiyain, tuáñra time faile video re skip no gorí baade video bas kulaso saiyon hoilé bála óibo. Toi aijja video topic óilde ki hoilé, añára zibá niki añára yar age fúinni, añára boro boro maincé, añára koumor maincé hoiyé dé ki Kuranore basa pen gorí, añára Rohingya bácar mazé en hoiyé Kuran torjuma gorí en hoiyé dé fúinni. Toi báiyain, aijja video giya Kuran torjuma óiye dé YouTube or mazé asé dé aijja bosóror boro óiye, añí yó dé hédin abe hoi fari dé yar age fúinnilam. Kintu añí ar ki nai no zani. Toi kurban age óibo diri añí video banai, banai hoi, ki banai, ki no banai, en hoi, hoi, bái, mazé bana no za. Toi báiyain, saidde eçé añára ya gura bosór mul óiye dé, itará hodún mehénnot gorí añárar koumolla buli, añárar koume sini fare fán, dinor babote nizor dinore keéngorí zani fare fán, buzí fare fán gorí itará duk gorí baade Kuran torjuma ibá goijjé dé, Kuranore añárar basar mazé, añárar hotár mazé basa pen goijjé diri ar. Te channel or mazé goli saiyé dé báiyain, 700, 1000, 2000, 500, indi indila bana views be, mani indila indila maincé be saiyé dé. Te bicí taajjub laiggé añáttu sai baade, itará edún mehénnot gorí añárar koume, añárar koumolla buli itará edún mehénnot gorí. Añí uggúa kemacá goijjí dé, itará uggúa hoiyé diri mani, bana ba video re edit goríballa, video banaiballa, video download goríballa, gura tarátti renggi tiya 1 lakor uore fúraiyé buli hoó tarátti. Toi yar fisotti ba hodún mehénnot, tarátti hodún mehénnot giyé, ar zuttai anti tarátti hoto bosór laiggé, Allah bade kiyé no zane. Toi itara bana ge Kuran torjuma ge bana recording goijjé dé, video re edit goijjé, gura 1 bosór háñti giyé buli hoó tarátti. Toi báiyain, itara edún duk gorí añárar koumolla Kuran torjuma ibá goijjé dé. Toi aijja añárar koume ki nisine, añár kiyale añí zedún añár fuaijja aijja fusár goijjóm, itara beci añár fuaijja ókkole nisine dé asé, mani hoi no fare dé. Kiyá ibá Kuran torjuma gorí baade YouTube ot dali diye, ibá hono sisor mazé no dahá, news or mazé naki hóbor mazé hono mikká mani indila torjuma goijjé en hoi baade no hoó. Toi en hísabe sina no za óibo. Toi aijja mor video óiye dé mui añárar Rohingya YouTube or mazé keéngorí Rohingya Kuranore sai faribo, ar fottí zone saibálla añár torfóttu request, añár báiyain dé edún, boro boro báiyain dé edún fucá hossá gorí, edún mehénnot gorí, sirif añáralla buli, añárar koumolla buli, itará ham yián goijjé, gura bana laga video download goitté 1 bosór laiggé buli. Edún mehénnot gorí baade yar fisotti itará sokol gura nai en hoilé, 6-7 bosór, 8-9 bosór táibo no niya, yián tará zane. Te edún mehénnot gorí goijjé kiyólla, sirif añáralla. Te aijja añí video uggúa ainní dé ibá mani gura mikká video riya. Foóila cúrur part mani zibá Kuran torjuma goijjé, ibá foóila cúrur part óiye dé Alhamdu Córif. Toi añí Alhamdu Córifor giya ainní bana 5 minit aní. Toi añára beggúne sai, sai baade ar tarfore YouTube or mazé keéngorí tuwai baade YouTube or mazé keéngorí part 1, part 2, part 3 endila giya gorí baade yiáno dahái diyum, ar video link or mazé diyum. Sai añára agottí Alhamdu Córif giya, añára Rohingya torjuma giya sura Fatihar mani fúni sai. Añára Rohingya bácar mazé. Suratul Fatiha. Sura ibár nam Fatiha, zar maáni kúloni. Híbare kúloni dhaha giyé dé híanor wajá bilkúl zahér dekí, híbalói Kuranor sáñt gorá giyé. Ibá uggúa Mokki sura ar hát ayat ola, zeçé Bismillah yó cámil. Ar ibá Kuranor 114 surar foóila gúa. Sura ibá Kuranor kúlasa, zeçé wujud, touhid adde kiyamotor hotá hoiyé, hók mabudor foriso diyé, ar mabud adde bondar taalluk, yáni ebadotor usul boyan goijjé, uzu rasta ar híanor hédayot adde híanottú gumrair toskara goijjé, ahérittu rastawala adde rasta hára ókkolor híkka icára goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. الحمد لله رب العالمين. Tamam taarif Allar, zibá jáhan ókkolor Rob. Yáni alhamdu mani bála gun, gom sifot, kamaliyotor gun ókkolor uore taarif gorón. Rob mani banoiya, faloiya, maroiya. Lofzó tinúa ek cámilat Rob hoóde lofzóttu buzá za. Allah Taala baade zedún siz ókkol asé beggúnoré alom huá za. Tóile alamin mani jáhan ókkol, motlob gairullah. الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya, yáni Rahmán ar Rahím lofzó dunúa rahám hoóde lofzóttu neillé dé sifati nam ókkol. Rahmán mani behód rahám goróiya, motlob imandar adde beimanoré goré dé rahámottu sifati nam, zeén niki rizik de. Rahím mani oti rahám goróiya, motlob hás gorí imandar ókkoloré goré dé rahámottu sifati nam. مالك يوم الدين. Bodolar dinor malek, yáni kiyamotor din Allah Taala baade ar honókiyór kemota nosolibó. إياك نعبد وإياك نستعين. Añára serof tuáñr ebadot gorí ar serof tuáñttu añára modot sai. Yáni zeto kisimor ebadot ókkol asé, híin beggúnor eggúilla hókdar serof Allah. اهدنا الصراط المستقيم. Añáráre uzu rastagánor hédayot do, yáni musúlman ói baade yó Allattú uzu rastar hédayot magon mani Islam uzu rasta noó de noó, zeén niki Islamor ducmon ókkole sual tule, bolke ehón asé dé uzu rasta híanor uore othol rakíbolla dua goré dé, yáto Islamor uore furafuri rakíbolla dua. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Uitarár rasta, zetarár uore tuñí neemot diyó, gozob diya giyé dé hítarar noó, ar noó gumrá ókkolor. Yáni Allah Taalaye diyé dé neemot yáto bokcíc, hían óiye dé hédayot adde estekamot. Ziyán nobi ókkol, siddik ókkol, cóhid ókkol adde nekkar ókkoloré diyé. Mogdub alai mani zaré Allaye gozob diyé, hítara óiye dé Yohúd ókkol yáto mucrik ókkol. Ar dollin mani gumrá ókkol, hítara óiye dé nosára ókkol ar munafek ókkol. Hé duní kisim uzu rastar uore nái dé híanot borabor. Lekin dollinottú aró mogdub alaihim bec naforman. Báiyain fúnilam, alhamdulillah, añárar báiyain de bicí cúndor gorí baade Allah dile ítara buzái diyé. Te báiyain, ibá aijja añí kiyólla ainní de hoilé báiyain, añáttu fúni baade bicí ocánti lage, kiyólla hoilé añí YouTube or maze saiyí de, añárar hodún gana, añárar Ruáingar hodún gana, ene duror maze middle, duror hono giya nái ba, mani special music nái, special hono camera nái, endilla giya maze do, endilla hodún gana, ganar maze 1.5 million, 2 million, uggúa endilla maincé hálar de endilla ganar maze do, endilla gana mari baade tuli diyé de 5 million views aiccé de, 5 million. Dekí baade bicí asur lage añáttu. Aijja ítara edún mehénnot gorí, edún fucá furai, edún rod di baade, toi ítara edún duk gorí baade aijja añárar koumolla buli, diba ettór uggúa Allar diya Kuranore añárar hotár maze basa fen goijjé de hoilé, ítarattú hodún mehénnot giyé, edún mehénnot di baade aijja añárar koume zodi no saáren hoilé, yá ki zani, yá ki no zani. Ten hoilé Allah dile aijja video ibá soóren hoilé tuáñra Allah dile beggúne zanit faribá aijja. Añí tuáñra dahái diyum uggúa keéngorí tuáñra saibá de yián, keéngorí tuai faibá de yián. Te báiyain, tuáñra zimma, tuáñra fottí uggúa maincór hañsé video uwá share goró, fottí uggúa maincór hañsé zanai do. Mani endilla añárar Ruáinga Kuran torjuma, mani añárar basar maze, añárar hotár maze Kuranore báñgi de yián. Te añárattú ar Alhamdu Shorif zodi añára fottí nuwasor maze, fottí zagar maze añára Alhamdu Shorif hoó de ibá use gorí. Te añára zodi mani buzíren hoilé foitté aró zozbale fori faijjum, forite aró añárattú man óibo, añárattú golti no óibo. Ki añára foijjum de yián mani buzíren hoilé dil hoó de yián ikka lagi táibo. Hoilé cúru YouTube ma keéngorí faiyum hoilé añára YouTube ma goli foila sador maze. Te YouTube guli baade eçé botti lehónniya, botti añára eçé click goijjum, click baade eçé añára lekíyum Rohingya, Rohingya Quran buli hoi baade lekíyum baré, Rohingya Quran buli hoi, QURAN, Quran, Rohingya Quran buli hoi baade lekíyum. Te Rohingya Quran buli hoi lekí baade eçé añárattú beci giya añára no foribo, Rohingya Quran hoi baade lekíyan hoile beggún aibo. Te eçé zodi añárattú asé part 1, part 2, part 3 endilla lage, hoile añárattú eçé ki gora foribo, eçé añárar bái ende Allah dile beci asan gori baade tulle añárar bái ende añárar halot sini añára hondilla gori beci giya gori lekíle añára ani no faijjum, en hísabe. Te añárar bái ende eçé beci asan gori lekké, asan gori tulle. Te añárattú eçé part 1, part 2 lage, hoile añára eçé bana Rohingya Quran buli di, ere bútore beggún aibo video, zodi part 1, part 2 lage, hoile añárattú eçé ki gora foribo? 001, 001 diyan hoile part 1 aibo diriya. Etiya dehónniya part 1, Sura Fatiha. Añára eçé bútore goli baade sai faijjum asé channel iba asé, channel ibar maze bútore goli. Goli baade eçé video maze ekkán goijji. Dehónniya, in beggún añára Quranor torjuma ariya, Quranore basa feng goijje video. Part 1, part 2, part 3 endilla asé, 1.5 gonta asé. 1.5 gonta asé, 20 minit asé, adha gonta asé, 50 minit asé, endilla asé. Te bái en so, era añára views sin so. Ebbe iba last 10 mac óiye aij uiththé de video iba. Mane 3000 views, 2000 views, 900 views, 700, 700 maincé saiye, 800, 700, 700, 600, abar 800, 1000, 800, 600, 600, 600 maincé saiye de asé. Endilla video mane video mumikká na za maincé sai no fare na bujiliya. Te bái, añára ere bútore goli baade nize fúniyum, ar oinno bái endore dahái diyum, zanai diyum. Te e video bái share gori diba, fottí uggwá bái endor hañsé beci asan. Endilla gori tuáñra sai fariba, ere bútore golile baade YouTube maze tuáñra bana Rohingya Quran, Rohingya Quran hoi likkán hoile video beggún aibo. Kintu tuáñrattú ere zodi part 1, part 2 lage hoile 00 diba de. Part 1 diba, asé tuáñrattú zodi 11 lombor lage hoile 011 diba. Endilla diyan hoile 11 lombor aibo. Te asan buzi tiriya, te bái en beggúne ti sonnan zuru. Te aijja añárar bái ende dun duk gori baade Quranore gura 1 bosór mula lagalog ham gori baade bana edit gori de video banaite 1 bosór lagbe no, yar fisóttu gura 6-7 bosór, 8-9 bosór itara sokol asé, itara mehnot gori asé, asé iyanore. Te edun mehnot gori añárar la banaiye de. Neribar somot de ek part ek part kuli diba, ar zodi dine ek part ek part saiyan hoile 1 macor bútore cíkka gura fúni faijjum. Bana ek part ek part soyan hoile do añára Rohingya kemai sagor zede 10 million hañsahasi manúic asé buli. 10 millionor maze 1 lak maincé do na sar. 1 lak maincé saiyan hoile do dillanor buddí bettam. Dille sarbo, beci maincé sarbo, en hoiba. Edun mehnot gori tara banaiba. Te bái en haire duru tuáñra sar motti video ba, sar motti fúniba buli, sar motti Quran torjuma inore saiba buli añí aca gori, endilla ummid gori tuáñra hañsé video ba bana foóñsai di. Te tuáñra fottí ekzonor hañsé video ba share goriba. Te sar motti añí aró gom gom video loi aiccum, channel gán subscribe gori di rakiba. Ji dur, assalamu alaikum.